of the life, how the emptiness just create the state which is not never born, never die, always the same quality, which is dancing around like the electrons and protons we can find anywhere in any creature. Doesn't mean if it's human or it's animal. No, all the creature has different realm where they exist. So can you explain me, Master Terra, just how look, because we are singing at the evening always, free, far from suffering, far from suffering. It's one who reached the arahanthood. Can he explain how perceive the arahant, the pure element, and the protons and electrons, according to normal people, them electrons and protons? กับเรียนพระอาจารย์เจ้าค่ะเขาจากที่พระอาจารย์เทศนาแจ้งธรรมเจ้าค่ะเขาบอกว่าเขาเข้าใจอยู่ว่าตัวจิตคือธาตุบริสุทธิ์แล้วก็สร้างในส่วนของอิเล็กตรอนโปรตอนเจ้าค่ะแต่อยากให้พระอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของทุกขะค่ะทุกขังแล้วก็การเป็นอรหันต์ค่ะว่าการรู้แจ้งเจ้าค่ะว่ามันเกี่ยวยังไงกับอิเล็กตรอนโปรตอนเจ้าค่ะสาธุ ก็ เจ้า คือ ค่ะ ว่าโอเค ทุกขังหรือทุกสภาวะปรุงแต่ง ก็อาการปรุงแต่งนั่นแหละเรียกว่าทุกขัง เสียงที่พูดนี่แหละคือทุกขัง เข้าใจไหมอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนนั่นแหละคือทุกขังเป็นอาการปรุงแต่งคือมันไม่ใช่เราให้เห็นอาการทุกขังนี้ให้เห็นอาการปรุงแต่งนี้ให้เห็นว่ามันเป็นอนัตตาเมื่อเราตื่นรู้เห็นขณะที่ตื่นรู้และเห็นอาการปรุงแต่งนี้เรียกว่ามรรคเข้าใจไหมเมื่อเห็นทุกข์นั่นแหละคือมรรคคือการเห็นการปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติเราเห็นมันจะเกิดความรู้ว่าทุกขังหรือสภาวะปรุงแต่งอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนไม่ใช่เราเมื่อรู้ว่าไม่ใช่เรามันก็เกิดความรู้แจ้งโพร่งเฮ้ยไม่มีเราไม่มีอะไรเป็นเรามันเบามันโล่งนี่คือนิโรธเกิดความรู้แจ้งว่าเพราะไม่รู้เรียกว่าอวิชชาเพราะไม่รู้นี่เองคือสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์เพราะเราไม่รู้เราจึงสร้างอาการปรุงแต่งเพราะจิตหรือนิวเคลียสไม่รู้จึงสร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนมันจึงเกิดพลังงานเหนี่ยวนำยึดทุกอย่างแต่เมื่อนิวเคลียสรู้แจ้งนิวเคลียสจะแปลสภาพเนื้อธาตุเป็นธาตุที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้แล้วไม่สร้างอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเพื่อไปยึดสิ่งใดอีกต่อไปอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนจึงหยุดไม่เคลื่อนตัวอีกต่อไปมันหยุดมันจึงไม่สร้างสนามแม่เหล็กเกาะยึดสิ่งใดอีกต่อไปแค่นี้แหละเรียกว่าจิตพ้นแล้วจากกระแสปรุงแต่งจิตไม่เกิดในกระแสแห่งวัฏฏะปรุงแต่งแล้วนั่นแหละอรหังอธิบายครับผมOkay, suffering or dukkha or dukkha are just states of mental fabrication. All these expressions of the mind appearing as mental creations, such as this voice or the electron, proton, and neutron are just, they are not us. They are just expressions of the mind. We will recognize that all these things, all these expressions, all these mental creations are just anatta without self. While we are seeing this, recognizing this process is Magga, the path, the practicing
And then the realization will arise that all these expressions of mental fabrication, just like electrons, protons, and neutrons, are not us. All these actually do not exist. Then things will become very light. And this is um, and um, and very peaceful. Okay, this is nirota or deliverance, because we do not know that the source of all suffering is just ignorance. But by just knowing that due to ignorance, we thereby created all these expressions, all these mental creations, such as just the same as electrons, protons, and neutrons arises surrounding the nucleus. We will know when we have this knowledge that we are not these electrons and protons and neutrons, we are the nucleus. We will refrain from create any more electrons, protons, and neutrons further. This magnet will stop creating magnetic field, thereby will not search to cling, to attract, to create any other expressions to be cling onto. And that is the realization that we are just the pure element. ครับผม อธิบายอีกอย่างหนึ่ง ธรรมชาติของจิต อุปมาเหมือนธรรมชาติของเมล็ดผลไม้เมล็ดอ่อน มันยังไม่มีความรู้ จิตเมื่อยังไม่มีความรู้เรียกว่ายังมีอวิชชาอยู่ จะสร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อใช้เรียนรู้ เข้าใจนะสร้างอาการที่เป็นอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเพื่อเหนี่ยวนำเรียนรู้ เหมือนเมล็ดของผลไม้สร้างเนื้อผลไม้และสร้างเปลือกผลไม้ เพื่อจะได้กรองดูดซับความรู้ลงสู่เมล็ด เมื่อพวกเราได้เรียนรู้ธรรมชาติของจิต ได้เรียนรู้อาการจิตได้เรียนรู้ทุกอย่างว่ามันไม่ใช่เราเลย มันจะดึงดูดความรู้ทั้งหมดที่เข้าใจไปเรื่อยนี้ซึมซับลงสู่เมล็ดลงสู่จิต เปรียบเสมือนอาหารที่ต้นไม้ดูดซับขึ้นมาความรู้ของต้นไม้ที่เป็นภูมิอากาศภูมิประเทศถูกดูดซับกลืนลงสู่เมล็ดจนเมล็ดเริ่มแก่เมล็ดมันจะดูดซับผ่านเปลือกผ่านเนื้อลงสู่เมล็ดแล้วเมล็ดจะเริ่มแก่เหมือนจิตที่ได้เห็นความจริงว่าอาการปรุงแต่งไม่ใช่เราเสียงนี้ไม่ใช่เรามโนภาพอารมณ์ความทรงจำอาการรู้ไม่ใช่เราเมื่อเข้าใจมันไม่ใช่เรามันจะเกิดความรู้แจ้งว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเหมือนเมล็ดผลไม้ที่มันแก่เมื่อมันแก่ปุ๊บมันก็ทิ้งเนื้อทิ้งเปลือกก็เน่าเนื้อก็เละเมล็ดแก่แล้วไม่ต้องการเนื้อไม่ต้องการเปลือกแล้วเหมือนจิตที่ไม่ต้องการอาการปรุงแต่งแล้วและไม่ต้องการร่างกายแล้วถึงแม้จะมีร่างกายมีอาการปรุงแต่งจิตก็ไม่ถือครองแล้วนี่คืออรหันต์และอาการปรุงแต่งนี้นี่คือทุกขะทุกขังนั่นเองเห็นได้แบบนี้ก็จบเป็นอรหังอธิบาย Right. Another way of explaining metaphorically is that the nature of the mind is like a seed. The seed will create expressions to attract knowledge down through these expressions are in the form of the barks, of the tree barks, of the tree skin, and then the tree skin, in order to attract all the knowledge
down onto a new seed, a young seed, which originally had no knowledge. All these knowledge later on, all these knowledge of the environment, of the weather, of the geography will be sieved and distilled onto through the buds, through the skin, and then onto the seed. When the seed, all these things are just the tools for transferring the knowledge onto the seed. Just like that, our expressions are just learning tools. They are not us. All these expressions of the mind, whether it is perception, thought, emotion, or remembrance, or even the consciousness, are not us. They are just tools to give us knowledge learned from the outside world. Then, when finally the seed became older, became mature, it has all knowledge, then it doesn't need any skin nor bark, and it can release all the dependency of the other parts of being a tree. So that if we recognize that our expressions, whether they are the thought, the perception, the emotion, or the remembrance, these are all expressions. They are just mind creation. They are not us. We can leave them be. We can leave them, and then we will be free from being attracted to or clinging onto these tools, whether it is the mental fabrication or whether it is the corporeal body. And this is called enlightenment or arahant or becoming arahant. ครับผม โอเคคำว่าอรหังหมายถึงจิตที่มันไม่เกาะจิตตสังขารแล้ว ไม่เกาะรูปไม่เกาะนามแล้ว จิตมันรู้แจ้งด้วยตัวของจิตเอง แล้วมันคลายออกจากการเกาะยึดแล้ว จิตอย่างนี้เรียกว่าอรหังมันจะเกิดพุทธภาวะโพร่งระเบิดอยู่ข้างในจิต มันเหมือนกับเราดึงสายไฟแรงสูงให้ขาดออกจากกันมันระเบิดอยู่ที่จิตนั่นแหละสว่างสวัยเราจะรู้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์เราคือธาตุใสที่มันกลืนไปทั้งจักรวาลเลยเหมือนกับเราเป็นสุญญากาศธาตุที่มันเป็นธาตุต้นกำเนิดของจักรวาลธาตุนั่นแหละนอกจากธาตุบริสุทธิ์นี้แล้วนั่นเป็นอาการปรุงแต่งทั้งสิ้นเรียกว่าทุกขังจงรู้แจ้งด้วยจิตอย่าจำนะแปลต่อ The word arahant, this word describes means the mind which doesn't cling on to any mental fabrication nor any corporeal body. They is already free, and this mind is being described as arahant. When this state occurs, all things will become so bright, like we are ripping high tension wire. Everything will be all bright, and we will recognize that we are just the pure element, the element which is the source of all creation. We are not the tools of the mind. We are not the mind creation.
which consists of the mental fabrication and the corporeal body. You know, when we knowing, recognizing this, the mind become arahant. You know, the mind of the citta. We should know with our mind, not with our memory. We should know things, recognize things with the mind, not with the brain or the memory. Okay, ครับผม โอเคสรุปเลย Okay, thank you for your question, Joe, and thank you, Master Tira, for your wisdom-minded answer. First, I want to emphasize a lot of people here curious about what is Arahant. In general, Arahant is the person in Buddhism who has fully enlightenment by eliminating of mental defilement. Okay, before we go to Arahant stage, we have to understand about Tukkhang or suffering. How Tukkhang related to nucleus, electron, and proton. How proton, electron works and neutron is in the middle. We call that process is Tukkhang. Tukkhang or suffering is the state of mind creation, where it creates thought, memory, voice, perception. Those are Tukkhang. Once we attach to the mind creation, it creates suffering and is Tukkhang. But how Tukkhang related to Arahant? In order to be Arahant stage, we have to be able to release what caused Tukkhang, which is the mind creation. We need to know that we are the mind. The mind which is not attached to mental fabrication, to find aggregates like emotion, perception, body, and all fabrications. Those are the cause of suffering. If we are able to see those things are not self and see the mind which is pure, that we become Arahant. This is how to perceive Arahant. The same like young seed, right? We need to create the wood in order to learn. The same thing with our mind. We create thoughts, voice, or a lot of things to learn. Once we learn and understand everything is not ours, it's not us, we come back inside in the middle, which is the seed. That's how we reach Arahant and emptiness as well. Is it clear, Joe? It's Is it clear. I was asking because there are just eight noble chittas, right? One is on the way and pala chitta, and each chitta has just the quality which are removed from the electrons and protons, and mine is getting more purified. Yeah, and the last one it's arahant pala chitta. The meaning there are no more defilements. So I was just asking. In this part, because it's cannot bring the emotion back, it cannot bring the impurity back, because it's completely purified and it's amazing done from the nature. So I was just asking about these questions about the Lokutara Chitta, because this is how you are going through the stream entry to final destination. So it's really must be different between how perceive the life as not I am normal being, and how perceive the arahat, which is completely purified, because there was the last chitta, and from that moment nobody see defilements. That was why I was asking, because can be shared with the people. Yes, it's very, very beneficial to people. It's very higher level of the Dhamma as well, Joe. Thank you for your